ובני האדם מרגישים. ובני האדם מרגישים. אור החיים הקדוש, אם היו בני אדם מרגישים במתיקות ועריבות טבע התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא חשוב בעיניהם לא עולם הכסף והזהב ולא מאומה. כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. לאמיר גיין לערנען אביסל. מען לערנט דא זייער א אינטערעסאנטע הלכה וואס איז נישט נוגע אין מלקות, ס'איז א ענין פון מקוואות. די גמרא גייט אריין אין א אינטערעסאנטע שקלא וטריא וואס איז אביסל שווער מיטצוהאלטן אבער די עיקר איז צו פארשטיין די הלכות וואס מען רעדט דא. לאמיר פאוקוסן אויף דעם א מינוט. מען האט נאכגעזאגט, מען האט געענדיגט די דף מיט אפאר ווערטער פון רב יהודה אמר רב, און מען האט געזאגט די לעצטע זאך פון רב יהודה אמר רב, שלושה לוגין, שלושה לוגין מים שנפל לתוכם יין, פסל'ט נישט קיין מקווה. פרעגט אויף דעם יעצט די גמרא א קשיא, אבער לאמיר יעצט אויסשמועסן אזוי. א מקווה האט הלכות וויאזוי ס'דארף אריינקומען, ס'דארף זיין אדער פון א פון א קוואל, אדער דארף עס זיין מי גשמים. מים שאובים, וואסער וואס איז געווארן אנגעזאמלט אין א כלי, פסל'ט א מקווה. דריי לוג פון מים שאובים איז די שיעור וואס דאס פסל'ט א מקווה, ס'איז א דין דרבנן אז ס'פסל'ט א מקווה. וואס געשעט אויב ס'פאלט אריין אין א מקווה נישט וואסער נאר א אנדערע זאך למשל מי פירות אדער וויין, איז די הלכה ס'פסל'ט נישט קיין מקווה נישט קיין חילוק ווי סאך, ס'פסל'ט נישט קיין מקווה, אויב איז עס שוין א כשר'ע מקווה קען אריינפאלן אנדערע זאכן ס'ווערט בטל. האבן מיר דא געלערנט א הלכה פון רב, וואס געשעט ווען ס'איז א קאמבינעישאן, ס'איז וואסער וואס אין דעם אריינגעמישט אנדערע זאכן למשל וויין אדער מילך, וואס געשעט? איז דא צוויי זאכן, קודם כל איין הלכה אז ס'דארף זיין גאנצע דריי לוגין פון וואסער, אויב אויב איז א חלק וואסער און א חלק נישט וואסער פסל'ט עס נישט ווייל נאר וואסער מים שאובים פסל'ט. נאר מ'האט דא א אנדערע שאלה, וואס געשעט ווען די וואסער האט א אנדערע קאלער? ווען די וואסער האט א קאלער פון וויין, אדער ס'איז וואסער וואס מ'רופט נישט וואסער, מ'רופט עס חמרא מזיגא, איז דא א עקסטערע הלכה אז ס'קען נישט פסל'ן א מקווה אפילו אויב ס'איז דא גאנצע דריי לוגין וואסער, אבער היות ס'האט אין זיך וויין ווערט עס, פארלירט עס פון די, ס'איז א ספעציעלע קולא, אזוי זאגט רש"י אז ס'איז א ספעציעלע קולא, אז אפילו ס'איז עקטשולי דריי גאנצע לוגין וואסער, אבער היות ס'זעט נישט אויס ווי וואסער גייט מען נאך די קאלער, הגם געווענליך אין די תורה גייט עס נישט אזוי ס'ארבעט מיט ביטול, וואס די רוב איז, איז דא א זאך אז היות ס'זעט נישט אויס ווי וואסער ס'האט א קאלער פסל'ט עס נישט. פרעגט יעצט די גמרא אזוי, אויף דעם מאמר פון רב איז דאך דא, האט מען דאך געלערנט פון רב חייא אז ס'פסל'ט יא די מקווה, קריגט זיך מיט רב, ענטפערט די גמרא אז ס'איז טאקע א די זייער מחלוקת איז שוין בעצם א מחלוקה אין משנה, וואס שטייט אין די משנה, שלושה לוגין מים חסר קוטף, דריי לוגין וויין, וואסער, וואס איז נישט קיין גאנצע דריי לוגין ווייל ס'פעלט א קורטוב און די קורטוב איז געווארן אנגעפילט מיט וויין אנשטאטס וואסער, וואס איז יעצט די הלכה? זאגט די משנה אז ס'פסל'ט עס נישט, פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין גאנצע דריי לוגין וואסער, ס'איז וויין. וואס געשעט אבער ווען ס'פאלט אריין מילך? איז די זעלבע הלכה, זאגט די משנה אויך לא פסלוהו, ס'פסל'ט עס נישט ווייל ס'איז נישט קיין גאנצע דריי לוגין וואסער. בעצם זאגט רש"י ס'וואלט געקענט שטיין צוזאמען ווייל ס'נישט קיין חילוק צווישן וויין און וואסער, מ'זוכט נישט דא מראה, מ'גייט דא, די נקודה איז אז ס'האט נישט קיין גאנצע דריי לוגין וואסער. רבי יוחנן בן נורי זאגט ניין, אז מ'גייט נאך די מראה. אין די פאל פון חלב וועט עס יא פסל'ען ווייל די חלב ווערט בטל אין די וואסער און ס'וועט ווערן אזוי ווי גאנצע דריי לוגין וואסער, אבער אין די פאל פון יין היות ס'טוישט די קאלער איז עס כשר. און מילא די רב יהודה אמר רב וועט גיין ווי תנא קמא, איך מיין פארקערט וועט גיין ווי רבי יוחנן בן נורי אז די קאלער גייט עס כשר'ן. אז אפילו אין זיין פאל רעדט מען פון ווען ס'איז יא גאנצע דריי לוגין וואסער וועט עס די קאלער כשר'ן. און דער רב חייא וועט גיין ווי די תנא קמא. פרעגט אויף דעם די גמרא, איז עס טאקע אזוי? ווייל רב פפא האט דאס בעצם געפרעגט אין א שאלה, און ווען ער האט געלערנט דעם מאמר פון רב, האט ער געפרעגט צי האט רב א אנדערע גירסא אין די משנה און ער האט געזאגט א חידוש, אדער אז ער האט בעצם נאכגעזאגט אז ער פסק'נט ווי די תנא קמא. זאגט די גמרא, יא, רב פפא האט טאקע געהאט אין דעם א ספק, רבא האט געוואוסט קלאר. גייט יעצט די גמרא ברענגען נאך א מאל ווען מען זעט אז ס'איז נישט געווען קלאר אין די ענין צווישן די די חילוק צווישן רב און די משנה דארטן. אמר רב יוסף האט רב יוסף געזאגט לא שמיע לי הא שמעתא, איך האב נישט געהערט וועגן דעם צו רב האט גערעדט צו רב האט גערעדט אויך אין א פאל ווען ס'האט גאנצע דריי לוגין וואסער און די משנה רעדט אויך אין די זעלבע פאל צו רב האט עפעס מוסיף געווען אויף די משנה. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, רב יוסף איז באוואוסט אז ער איז געווען, ער האט געהאט א תקופה וואס ער איז נישט, וואס ער איז געווען חולה, געווען קראנק ושכח תלמודו, און דא געווען איינע פון די פלעצער ער האט נישט געדענקט, ער געדענקט עפעס פון רב, אבער ער האט נישט געדענקט די די פרט. אמר ליה אביי, האט אים אביי געזאגט, את אמרת לן, דו האסט אונז עס געזאגט, און דו האסט אונז טאקע געזאגט, דרב לא תני חסר קורטה ברישא, רבי יוחנן אסיפא פליג. קיצור, סאו אביי זאגט אזוי, א רב האט אין די משנה נישט געלערנט חסר קורטוב, און און רב האט געלערנט אז דער תנא קמא איז מיקל אז אפילו ווען ס'איז גאנצע דריי לוגין אבער היות ס'פאלט אריין דערין אנדערע משקאות כשר'ט עס עס. ר' יוחנן אסיפא ורב דאמר כדברי הכל יא, געוואלדיג. גייט מען יעצט לערנען א נייע הלכה וואס איז אביסל ענליך אבער ס'איז בעצם א אנדערע הלכה. מען האט גערעדט וועגן א אמאונט פון מים שאובין וואס פאלט אריין אין וואסער און ווערט נישט בטל, גייען מיר יעצט לערנען נאך א הלכה וואס איז מקושר צו דעם. עס איז דא א דין, א תקנה פון די רבנן, אז אויב גיסט מען זיך אפ מיט וואסער, מיט מים שאובין למשל, מען גייט אין א שאוער נאך א מקווה, איז מען טמא לתרומה, ס'טייטש מ'קען נישט עסן תרומה, ס'איז א גזירה דרבנן. די סיבה פאר די גזירה איז ווייל מענטשן זענען געווען אין מקווה און נאכדעם פלעגט מען זיך גיין אויסשווענקן, מען האט זיך געוואלט רייניגן דערפון, און מענטשן האבן אנגעהויבן נאכדעם מיינען אז די עיקר איז די שאוער, די עיקר איז אפוואשן מים שאובים, האט מען גוזר געווען די גזירה אז ווען מען גייט אין ווען מען גיסט אויף זיך מים שאובים, אדער יעצט גייען מיר אונז לערנען א נייע דין אז נישט נאר ווען מען גיסט אויף זיך מים שאובים נאר אפילו ווען מען טובל'ט זיך איין אין מים שאובים איז מען ווערט מען פסול ווערט מען טמא לענין תרומה. ואמר רב יהודה אמר רב, חבית מלאה מים שנפל לים הגדול. אז פאלט אריין א חבית וואסער אין מים אין ים הגדול, אויב איינער טובל'ט זיך ביי די פלאץ ווי עס איז אריינגעפאלן, העלפט אים נישט קיין טבילה, פארוואס? ווייל מען האט מורא אז ער טובל'ט זיך ממש אין די שלושה לוגין, און ווען מען טובל'ט זיך אין שלושה לוגין פון מים שאובים, פסל'ט עס תרומה. אבער דאס איז נאר אין די ים הגדול, פארוואס? ווייל אין א געווענליכע וואסער קען מען נישט זאגן אז ווען די ווייל די גייסט אראפ די פלאץ ווי עס האט זיך אויסגעגאסן האסט דיך מסתם גע'טובל'ט אין די וואסער, ווייל די וואסער שטורעמט, דאס איז די טבע פון א טייך אז ס'רוקט זיך. אבער ים הגדול איז אזא שטייעדיגע וואסער, און אויב איז עס ביי די פלאץ האט מען מורא אז ער איז יעצט אין די מים שאובים און ער ווערט פסול לתרומה. תניא נמי הכי, גייט מען ברענגען א ברייתא וואס זאגט א ענליכע זאך. חבית מלאה יין שנפל לים הגדול, הטובל שם לא עזרה לו טבילה חיישינן שלושה לוגין שאובין שלו במקום אחד. און א נייע הלכה צוגעלייגט, א כיכר של תרומה שנפל שם, אויב פאלט ארויף אויף דעם א ברויט פון תרומה ביי די פלאץ אין די וואסער ווי עס איז אריינגעפאלן מים שאובים אדער יין שאובים, איז עס טמא. פארוואס? ווייל פונקט ווי ס'פסל'ט א מענטש לתרומה פסל'ט עס תרומה. פרעגט די גמרא וואס איז די חידוש אז ס'פסל'ט א מענטש פאר תרומה פסל'ט עס תרומה אליין אויכעט אויב ס'פאלט אריין אין די וואסער, איינמאל מ'האט שוין אוועקגעשטעלט אז מ'איז חושש אז די וואסער איז ביי די זעלבע פלאץ ווייל ס'איז אין ים הגדול וואס איז יעצט די חידוש? ענטפערט די גמרא אז.